To lasi ajirding klui pen neli puthot pinongve live kevang nangkok alamthe pulote kopilo. Non het jong teme inut a-oso mate inut ahamse sangho mate AI, mate AI pen mate Google pen loksi alangli kelang kelang pensi mate Chrome along kelang pensi lamthe kaningje abang pulote neli amen apu dam ungtungte hala, pilo Google Hanse pu pu he. Google Hanse pu Angtong Ingti atum hala APM mate Autonomous mate People Movement pu laso asong amahang pathek-et pen alangli lahai ke phaltu lo pu. Alangli kipu lake adjust mane tangka aphan chot pusi alangli hala Hanse pu neli amen ta pudam ingtungte alangliphan neli chini ta chinine. Alangli kipu lason mati Angtong sar aphan ke Ingti Kathar pu. Non aphan ta neli ke Hanse. Neli ke Inghi lo seta alangli ke Inghi. Hala Hanse pu ta kachingbar ram ave. Neli alangli Hanse aphan pule respect kipi-oi abang li. Nangli YouTube akam klemji pute klem pakanoi. Jongsi nangli jongsi YouTube akam mate nangli YouTuber inut man peng do pulote nangli song aphan kalili kalanglang aphan nangli hotur chibiri lapen kangthok kangthiviri lapen nangliphan batai isi dede ephong ephong dede nangliphan nangpu chiningri, pinilo diya chahang peta nang chahang. Nangphan akethek pulote Karbi Anglong a-issue do-an pilo nang nanglang thekthedet ke. Border issue kaike nelitum Karbi lo charli asong me ilitum dode sangkok ke pen ilitum kachesong nam thithi burbur. Kopilo nang hadak lam nangji chot ke. Nangli Karbi Anglong aphan nangphan kethek nang ta inut a-Karbi nangli hai yu ketet pu kachipu abangphu pulote nang kopilo Karbi Anglong abang nang nangchesongdedet ke. Batai isi nang Karbi Anglong alamthe tok ma ningje ma, nang kaningje ke thang aron lili thang amihi dam ri damde alamsi nang kaningje dam pulote nangphan nang koson ma Angtong sar aphan mate nang media bitung atum aphan nang respect pipe ason thakthak me nangli hai yu ketet amonit pusitame neli nangliphan ning nangdokde. Lapen laso ateng jongsi lamthe ningje dam pulote tovar chetong lok le nangphan nang-ardep phrapra seta nang netum thang adai ave. La-an lo. Alangli ke Angtong Ingti Kathar lake bang khei aphan, longri aphan mate Karbi longri longpat aphan kejok vandun nangji pu apharman si alanglitum tangka maha ulai le pin pen alangli song amahang patheklo. Lata abangke methang jongjong aphan kali, sorkar pen kachingki aphan ke kaiketa alanglitum ke welcome vangnon. No BJP, no Congress, no ASDC. Lake dak ke song alam vangve lapen party dhorom alam vangve pusi alangli temi pulo. Sitame konat pen a-oso mate Pongtok Koirok kachongho mate Pongtok Koirok kachongho pu pote so-arloso atum ekta do, chongho rosonok do hala ke dei. Lake hem arlo si chingkep choksi kangrengreng. Kangrengreng. Thik lason thakthak neme laso Hanse asangho abangke thang amihi dam le damde pin alamsi alangli non social media along vang pensi Angtong Ingti akehai aphansi jumeme junono kipu. Phaltu mene ne laphan respect pipe pu. Alangli English ta ningje hadak. Alangli English kaningje ateng te alangli thekpik ni dun koi ke. Ha? Te nang hala Ilinus Phangcho kithi ke alangli ko-an alak alak lo rong ke. Halason alangli apran charmudet hai ma. Nang jongsi hai yu kitit kacharli abangphu pulote Karbi Anglong aphan nang methang nangchesongde ta pini arnisi nang CM Tuliram aphan kopi pulo eviction sedet pu nang arju hailo ma. Non eviction sedet nang arju hailo ma. Nang ta BJP along pen tangka longji mene patong nang non Angtong Ingti akehai atum aphan nang jumeme junono ketok ma. Nang men ke ne nangpu ingtungte lapen nangphan ke nangraje ta nangsi-urpik. Neli langno mulang, ne langno mulang. Nang along nangchiphun lang. Nang hai yu ketet kacharli abangphu pute nang CM EM aphan ta nang ke apar lo. Halatum ke Karbi Anglong a CM non kechobom ta kacharli kom ulang. Nangsi thek menak lo kente. Nangsi Karbi Anglong aphan kopisi akesung ma. Nang nangcherap unut. Nang nangchelang unut. Non haladak Dimasa pen Karbi atum bang phokep sose a Karbi atum haladak acharchim a pini along ghotona halatum aphan nangrap unut, pareng amut. nang hai yu ketit kacharli abangphu pulote nang rap non he, alak alak a-crore rap oi, lapen nang border issue tame nang pasung si de noi, lapen keche kebe atum non longle phelang nang kachar, nang kacherai, laso apot ta nang pajok dun noi. Nang jongsi pana kethek bok bok, nang pana kethek lam lam pote, pilo Karbi Anglong vang pen nang chesong si det ke. Nang konat era hi nang ne nang dampo, nang hot dak pen nang kalili kelang lang dak nang soita bedet po choi phe, nang AI pen kelang lok pen tong nang kethan choi phe, netum ta thek he, nang det tong kethek ma. Nang pane kethek pulote Karbi Anglong nang rap he. Ronbir Hanse konatlo do nang? Ha? Nang ne inghi pusita nang Hanse ta nangphan ne respect nangkipi dali, nang ingnut ke Hanse ta kali chino bo. Nang character nang chini. Nang jongsi Angtong Engti atum jongsi 50 lakh apoisa pine kipon pulote nang a-proof do ma, nang identity do ma, nang kopilo nang challenge si vang pute ne paklang pu nang. Konatlo pine ke. Nang BJP along pen tangka long mene putong nang pine lamthe keningje ma. Nang YouTuber klem-i pute klem paka, jongsi klem pekthe pute klemri. Chino bo. Nangpo nangpai ahin kapasung akam klemri. Nang pana kethek pulote nangpo nangpai ke dokan bi bilo ke. Dokan bi lang ma. Hala nak ne adokan bi lang ma. Nang nangpo nangpai aphan jongsi nangpan kachamatha thek pute nang hem vang o. Nangpo nangpai pi kalo nang joine pen dokan kedo ke. Nang hai yu kethek kacharli amonit pulote nang nangpi nangpo aphan ta nang ke ekdom coat suit ekdom hajira padun de pin, dokan padun de pin si ekdom kaike teme kedo kethak kecho kejun ekdom anta methang chiphin pheset nang si phin nai le. Laso life setback tha lapen Angtong Engti akehai aphan si jumeme junono alangli kipu karbok a-system ason lo. Pulote ilitum to Angtong Engti akehai ke inut mesen abangphu. Alangli ta kethek kacharli ke dolo. Bang nohok ne angtan angtan ta alangliphan chine abang ave Angtong Engti akehai aphan. Ta pini arnisi ta Angtong Engti chependak de ke. Litsong Rongphar teme kacharli dopiklo. Sitame alangli pini arnisi teme bang chependak de, lason thakthak teme kacharli ke dopik, hai yu ketet ke dopik, sitame hai yu ketet kacharli atum non Angtong Engti atum ke phodundedetlo Ronbir hala, Ronbir pu. Krok alu ne pine. Amen ta ne kipun ta he, ining vanglir jo. Ta dak la live nangkelangdun akorte atum banghini bangthom do, latum ta mo an chu puri sidi mene la bang diya detha. Sitame neli Hanse, Hanse pu, Hanse aphan ne ke ning dokdetpik anlo. Madu anli la ingnut aphan. La Google pen kelang oso an he. Batai isi ta Karbi Anglong ke alam kethan pave, lason lo ma YouTuber lo ma. Konane thilot adim alang kerap dam dolo ma. Konane ketap dor adim kerap dam dolo ma. Nangli pana kethek pute Karbi Anglong media atum aphan ta chu kedamtang alam teme non chiphur nangkokpo. Langplot pen nangpupedet nangji ke. Isi comments ajoine. Anta nang rat aphan ingtonser nangthek he. Nang pen challenge ingtung lang. Nang pen challenge ingtung lang. Ne kethek ave, kacharli ave. Ne class 4 anvet kacharli. Nang technology dopikji mene, nangphu ingcho-oi mene, nangphu tarlok do-oi mene. Sitame ne nangphodunde, ne nangpherere. Ne political amonit ta kali, ne song amonit ta kali. Ne ke Karbi lo charli asong abangphu. Monit aphan kipu ta aphar aphar dolang. Pume adim do, puno adim do, labang matha nangji. Nangli monit aphan puji pulote, ho nang kengchimun pen, ho nang hidam an matha nanglang, la-an thikthik nang monit aphan meme hainuno alam abangke arbokri lapen puri. La pule kipu bre pute ne kaike mata CM aphan ke nangpan na hem charning kikim hiat ke netum nangkapahaidun apoisa lo bo. Karbi Anglong apharman alongle kachijor apotlo bo pu puta bre dahla nangchichak hima. Hala ta rat aphan nangkachonghon, ilitum aphan nangkachinghon ajoine alangli ta arnam adak atur pen bang non tame MLA ta hai. Ilitum aphan nangchinghon he peta alangli ta hai ma, ilitum pahai ma, ilitum iri munjong masi alangli ta CM, MLA, MP anta cholongchot mati. Ta nang konat aron damde, konat an damlo nang non lason lam ningje ke. Hanse sangho he, Hanse he. Hala he, Google Hanse pu he. Google Hanse lilo Chrome pen lok kelang a-oso lo la. Chrome pen lok kelangsi alangli non views aphan chot ma. Choche junje kachesong ni ingkoi, kachesong det ta nang lamthe isi ta, chesong lo melo, mele dun-ik the teme ansose, kachesong pangtang nang pu lamthe isi tok ma ko. Nang kopi pulo non, laso APM, alanglitum chesong amahang patheklo. Lata rat aphan sungdet nang, boidet nang, mo issue selet, mo osomar akai nami laso alongle apharman chesong jokloji apharman alanglitum senglo. Sitame non abangke kalile si alangli kiputhu. Ante nang Karbi Anglong abang la nang ison bak akam klem, haladak PGR, VGR nang, hala CM atum klem thekthedetlo. Lisong atum chesong chesonglo sita, asi angtong dak ran dak ra chesong ta klem pipedetlo, lamthe timthedetlo. Nang vang la nang chesong he. Nang pana himot do pulote nang ingson, nang hai yu ketet kacharli amonit pulote nang rat aphan nang lang pacharli thai amonit pen nang kopi pulo pini arnisi nang dak Karbi Anglong abang pen nang chesongsedetlo. Ilunus Phangcho kiti pareng non, laso apharman nang chesong non, arjap non. Hili keman pen pen ane kiti, halahai atum aphanta nang pareng non. Nang thek ma, non Sumila Ronghangpi abang, bang akhei atum cholang remdet, lata nang chesong hai ma, chesong ma nang. Lamthe ningje lote ning kang bera titi. Madu aphan deng ton nangne, kipu puta arol arol do. Chainong vi rong, jat rong, nang hai pai rong pu nang kipu. Khemota do ma. Nang kethek ason si avedetlo. Nang hai yu ketet kacharli abangphu si kalilo. Nang hai yu ketet kacharli abangphu pen nang non son ason puji ma. Non son ingtonji ma. Monit aphan ingchiji ma. Nang nangphu tarlok ave abang si nang non kalili kalanglang alamthe kaningjelo. Nang dong do pute ne hem ango. Nang pen ne toprong nang ko-an ma lamthe kethek English pen nang pudun thekthe. Ko-an ma nang, nangphu tarlok along ko-an ma kangchu, la-an lam che-contest nang, la-an chethan nang. Nang kethek oso pute, nangpu, nangpi, nangpu aphan nang langplot non nang hai lam ason alam ningjejelo ke. Nang kethek si ason si avedetlo. Tangka longchom ti mene, mane tangka lason alam pulote, tangka nangbok chom mene, mo ne sungde pute nang rap unji mene pu tong ipu ma. Non netum ke, netum a-family ta jok ta keplang o ave. Nang la-an, nang along backing do set si nang lahai alam kaningje ma. Ha? Krom Hanse he. Amen adani kipon da hijim set lo. La inut aphan ke ke Hanse puta ning ta dokde ni de. Lasi neli kaike tame pulo, rat kachesong ke jongjong aphan kali. Komatsi nangkarjapi thek ma lake amethang aphan kali. Mo ave, mo ave ta laso alongle phelang alam kechesong jokplot ning pu aphan si alanglitum ta Autonomous People Movement pu alanglitum ta keseng. Hala keseng lo, me lo. Madu ta seng me ladak ke. Ining hang pulote ne ta seng me, ne ta seng un. Nangli identity lapen a-proof avepin pen nangli lam ningje theklo ma ningje tap ningje phu pe chotang pik. Nangli lam ningje je ko prang. Ho, nang kengchi mi pen, nangphu tarlok an matha dam paprap tha. Nang ningkan kep teme laso alam matha tha, nang kengchi mun pen, nangphu tarlok, nangphu tarlok pen nang kengchi mun. Nang kengchi mun pen, ho nang kedam an matha pak kali laso alam ningje no. Lamthe kaningje kechak lokle. Lamthe kipu ke bang aphan ingtonser ke minit isi ta nangne. Monit aphan ardet pret pret ke ajirding o nangne. Lamthe ningje je ko prang iphu tarlok long he. Kopisi kedo ma, si tong kedo ma, dak iphu tarlok long cherot bang tha dak ho. Dak cherot bang tha, pak pen dak cherot bang tha. Si le do kalilo dak ke. Tarlok si kedo, tarlok. Angtong Ingti ke hai aphan neli kasapu dun pu alam neli lapen Litsong Rongphar atum aphan neli kasapu dun pu alam neli sitame Litsong Rongphar atum ason son rat aphan nangkarjap piklu lapen ni Rubike Senarpi atum ason son rat atum aphan nangkarjap piklu lapen Angtong Ingti ke hai pen lapen Jonis Rongphar atum ason son nangkarjap piklu ke pirthe ridam et along amathai ave. alanglitum pu-an la choche junje pen alanglitum kachepaduk, Hanggai Strike tame dolo. Diphu tame Diphu arong angkang isi ke alanglitum ase angtong chibi thip an alanglitum chesonglo. Non deng tongte. Sitame hala alanglitum kachesong pen hala keklem atum abang ning hanghedet apotsi alanglitum kachesong dam pangkri bin. Non laso amahang asong amahang pathek pen alanglitum ta isi a-issue success ji mene pu apharman si neli matha dam ateng te laso issue ta keseng. Yung yung tangka longji mene, konane pen la tangka kevan kali, konane pen tangka rat aphan pachongthui aphan kali. Lamthe ningje jo ku aphrang kamatha abang kenangsot. An choche ku aphrang kopilo matha nangji ke? Nangli an choche ku aphrang han chomi ma chonu ma kelang nangji lapen han ingti dok ma dokde ma kelang nangji lapen lang do ma ave ma la lang nanglang. An cho ma, ahan pen an cho ma lang unjidet pute nang joi un lang ma, joi un-e ma. Lason thakthak tame lam kaningje abang apon padam nangji. Neli ta kethek abang li, ipu ipai atum ithe thini nangkethan. Mate nelitum pen akethe keding atum nangkethan alam si. O lason neli ta puvedet pe, kaike tame Rajen Timung aphan ne ke nang ko-an ne akuti kuti kevan lake nang methang jongjong aphan poklana aphan puta umi kipu ke hainu ne ke. Ingho dolo poma, ide dolo poma, lamthe ningjevedet tangta hinu. Pudam nangne pu aphan neli pudam nangji non ason son. CM akehai aphan son son ke, CM Tuliram Ronghang akehai aphan son son ke pudam me. Ilitum akesung, ilitum ahemprek, mate ilitum Sixth Schedule angkang keche kebe atum nangkedo pithi balongle nangpajok pinoi mantu si kiplungji. Mate firing license tame ingthan-et nangji. Hala abang jongsi, hala AI, mate Hanse abang laso alamthe nangpudun puson ning arong he. Halasi alangli la-an jongsi pudunlo pute halasi hai yu ketet pu alangliphan. Madu tali angtong sarung dele kardom ili. Arnam ta alangliphan ardomji. Koson akethek ma ko. Thek-i te thek paka. Nopak ason hala di, nopak rere pen arpi so chihuri. Nopak rere pen arpi so chihuri. Mo pholok te domthor polo. Ilitum dom le kipi kali sitame buji nangji ala. Ansi kecho abangphu pulote buji nangji. Karbi Anglong pu-an institution keheno keme ke ilitum chechini rap lo ke. Alang le chechini lo ke. Mate alang Gurja ma. Mate alang Muslim ma. Mate alang Bongo Sena ma. Mate alang kopilo. Non alangphan kopilo hok nangji ke. Lake litsong akehai aphan ta choningri lethot lethot lo. Laso alamthe abang pu-an kiputot, pu-an kipusit ke Angtong Ingti akehai aphan mahang langplot si alangli lamthe kaningje apot alangliphan sodak pen nangli Rongphar asangho action envek nangji lapen Angtong Ingti akehai aphan neli kaike tame alangli bihek pusitame alangliphan neli kaike tame neli chini lapen ako neliphan bihek puta alangli respect nangpi, alangliphan ta neli respect nangpi. Neli alangli along tangka long-o pu kali lapen ako litsong Rongphar along ta alak alak atangka long pura kali, ako neli ta pi mangve alangli ta nangpi, nangpipe. Jo, alamthe ke neli la alanglitum along tangka longchom pule neli kasaput dun pen laso alam arjulonglok pen neli live kevang kali. Sitame Karbi hiya nelitum chehai un chot, chetheng rop rop chot. Kopi a-issue lo? Issue ave. Konatlo issue do-i pute keche kebe ilitum alongle along nangdo pithip. Border ason son kaike tame Chomang atum ilitum aphan longle nangkithi. Hala pu konatlo Dimapur. Dimapur border ason kaike tame suluk sodak. Lason meprek jamprek jam adim adu ilitum a-border a-border along. Hala son son le ilitum chesong dam hadak, ekdom erset prungset le ilitum dharna dodam pusonte hala abangsi ilitum a-issue abang kejokji. Non ason son hala neke Angtong sar Hanse apamu kachainong vichot pusi hala Hanse sangho pu mati. Hanse asangho ason pini iham pen lamthe kaningje kecheplangple. Nangli jongsi high educated kacharli abangphu pulote lamthe ningje pakanon, jongsi kali pulote so-arloso pini chi-i-non. So-arloso pini pute ahok he alam ta puta pedet, bang aning ton tabret pu he. Mo adai tu nangkok pu. Adai patu aphan le klem nang. Lahelo ne lamthe ke. Lasi kadokave abangphu tame, la neli live kevang pen nanglitum ahok do-an alam pulote riponnon, lapen chokche dochet pulote iliphan ta nangpakengnon. Lasi neli ning kipung pen tame alangphan puvrelo, alangli ta high educated kacharli amonit pulote buji nangji. Alang ta ansi kecho, hi le kecho kalilo ke. Hi kecho angthin le dak ining along kedo kalilo. Chebuji nangji. Inut lo kacharli man pen kethe amonit pulote, bang aphan man pipeset pulote alang Karbi Anglong vang pensi nangchesong nangji ke. Ilitum aphan man pen nangpithekthelo ke, alangsi apar kele thekjetlo ke, dak Karbi Anglong, all Karbi Anglong ta North East ana aphan ta ekdom lasi theklaplo pute Karbi Anglong aphan pilong chari thekthedet ke. Arju nangkokpo. Lahelo. Lasi neli live kevang ta pading-o-elo. Lapen nanglitum live kevang along tame arloso jongsi pini chiplok jok along jongsi reel vunai pute hadak ke chetopak titi. Sentiment ahut alam, ahok alamthe kachethan ahut ke madu abangphu ta interest pi abang ave. Lapen so-arloso mekphrok atum ason, komane apinso atum ason, puson abang ke dak ke di live kedodun ongpikji. Klardak pen alam lo lahelo. Seta ning oi-elo, ilitum inut banghini vet seta chingki chethan longlo. Lapen lamthe tame neli report chekpo, live van la-ansi kevang abang kangton. Next ilitum chetong na kadokave aphan ta dome thakme lapen ajo keme kardom.